Hai guys, kembali lagi di channel Pecinta Unik. Di video kali ini, saya mau unboxing paket nih. Ya, yang di dalamnya berisi unik menurut saya guys. Jika guys penasaran, yuk intip lebih lanjut. Dan jika guys suka video ini, jangan lupa like dan subscribe ya. Nih guys, baru dapat paket nih paketnya. Ya, di dalamnya pengen tahu, penasaran? Yuk kita buka. Apa sih di dalamnya? Tuh. Tuh, dibungkus lagi, guys. Oh, dibungkusnya tebal banget nih, guys. Gembok tua guys, ternyata ini katanya sih udah ratusan tahun ya. Tuh. Beda kan dari gembok-gembok lain tuh. Kita cobain apa masih bisa. Oh. Wow, udah susah nih. Nah, masuk. Oke guys, kita coba buka. Masih berfungsi. Masih berfungsi guys. Kuncinya unik nih tuh, bergir-gir-gir. Beda sama gembok-gembok sekarang. Nah, ini kan yang tua nih. Nah, ini yang sekarang nih guys, tuh beda kan? Tuh. Nih sekarang ini yang tua. Ini dijual di pasaran. Ini udah nggak ada lagi nih. Kuncinya pun beda tuh. Beda kan? Kalau dia begini, kalau ini mutar. Oke, sekian dan terima kasih. Jangan lupa like dan subscribe ya guys. Oke.